Цунна муха ду шен бозбуунчалла дац? Билгалонаш хӀу ю аьлчахь, уггар хьалха даиман корталаш хир ду бозбуунчалла дерг. Корталаш хир ду, и корталаш долу лазар уьттуш хила тарло цуьнан. ТӀаккха хорам лаьтташ хир ду велхар оьхуш. Хорам лаьтташ, хӀокхуьнан легашкахь сингаттам болуш. Дог кеч хила тарло. Ӏаьттавеш я ца Ӏаьттавеш. Куьйгаш когаш тхьостадуьйлуш хир ву иза. ГӀодукъ поясница лаш хир ву иза. Цхьа гуш адам доцуш, кхойкхуш мохь беш санна хетар ду цунна. ТӀаккха кийрахь цхьа лазарш хир ду, урс хьоькхуш санна. ГӀенан кхоьлах, жӀаьлеш, текхоргаш, боьхамаш каетташ. Иштта и гӀенаш веа тарло цунна ша Ӏинах бердах вуьйш санна, са ма лелхаш. ТӀаккха я шен хӀусамнана гича ца мегаш, я цӀийнан да гича ца мегаш. Цхьа бахьана доцуш, я ша керта веача хенахь, кертахь ца Ӏалуш хир, нагахь санна кертахь лелийна хӀума делахь. Кертахь ца Ӏалуш хир ву иза, цхьа бахьана доцуш, чохь иштта дуйна волуш делахь. Шена хаа хууш, ша лелош дерг нийса доций. Цхьа бахьана доцуш дуй хууш, хаа а, кхета а кхета, делахь юха-юха цуьнгара и долкъе хӀума и оьгӀаз эгӀар а. Дохко ваьлча юха-юха дуьйла цуьнгара иза. ТӀаккха берашна дагар долуш хуьлу, буьйсанна самаделхаш хуьлу, цергаш хьекхеш хуьлу, нагахь санна керта цӀена цхьа иштта хьагӀ бӀаьрг велахь. Уггар коьртаниг дийнахь наб оьхуш, сонное состояние хир ю. ТӀаккха нахана юкъа ваьлча, бага гӀаттеш, зевать деш, я ламаз тӀе къаьстина зевать деш, ламаз тӀехь малу хуьлуш. ХӀокху Ӏачу кертахь ойла хир ю ахь, дечу гӀуллакх тӀехь, делахь куьг тӀе гӀур дац ахь, кертахь лелийна бозбуунчалла делахь. ТӀейогӀуш йолу бедарш, тӀехула ца йогӀуш йолу къаьстина йовш, ца караеш хила тарло. ХӀетте а цуьнга даьккхина хаалуш. Иштта и билгалонаш хуьлу-кх.